Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi 22 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac hriamngan kahmi ruangah Chinpa pakhat nunnak a liam, a nupi nih hliamfak a tuar. Ṭhiling khuapi um palik sakhan penguk zung le biaceihnak zung hna cu nithum chung an kahdoh. Kama le Paukar ah sac pawl an kahdoh hna i ralhrang panga an thi pinah motor pakhat a rawk. Sac ralhrang nih Kalaymyo chaklei Mainoi khua mei an khangh. Sac kuttang palik chungtel 13 Bangladesh ram ah an zaam ṭhan. US hrambun CBNA ṭuanvo ngeitu hna nih Mizoram fimcawnnak zung vunci an ton, India tangka 800 leng an pek timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. US hrambun CBNA ṭuanvo ngeitu hna nih Mizoram fimcawnnak zung vunci an ton, India tangka 800 leng an pek. US hrambun Chin Baptist Association North America CBNA in ṭuanvo ngeitu hna nih Mizoram ramkulh fimcawnnak zung vunci Dr. Vanlalhlana cu 2024 April ni 20 ah an va ton i Mizoram cozah nih Myanmar ram in ral a hrialmi hna mizapi a bawmhchanhmi hna cungah lunglawmhnak caah tiin India tangka in rupee 850,000 an pek tiah theih a si. Myanmar ram buainak ruangah Chin miphun chungin mi tampi cu Mizoram ramkulh chungah zaam in an i dor hna. Hi lio caan ah rampi nih a ngeihmi upadi ningin a herhmi thil tete tampi a hau. Asinain Mizoram cozah nih zei bantuk thil tete hmanh a kan hal lo pinah lunglawm tein a kan donmi cungah kan lunglawmhnak kan langhtermi a si tiah CBNA hruaitu hna nih an chim. India tangka in rupee 800 leng an pekmi cu Mizoram ramkulh nih a herhnak hmun paoh i hman dingah Mizoram fimcawnnak zung vunci sinah an pek hi a si. Vunci Dr. Vanlalhlana zong nih Laihritlai unau kan si caah minung nih rikhiahmi ramri nih cun a kan kham kho lai lo. Cu hlan acozah zong nih unau chuakkhat bantuk in a pehtlaih hna bangin kannih zong nih pehtlai in kan kalpi ve lai tiah a chim. Mizoram ramkulh chungah Myanmar ram in ralhrial aa dormi minung 30,000 leng, Bangladesh ram in ralhrial aa dormi 1,000 leng le Manipur ramkulh in ralhrial aa dormi 10,000 leng an si cang tiah Mizoram cozah sin in theih a si. Sac hriamngan kahmi ruangah Chinpa pakhat nunnak a liam, a nupi nih hliamfak a tuar. Rakhine ramkulh An peng ah sac ralhrang nih hriamngan an kahmi khennak in Chinpa pakhat nunnak a liam i nu pakhat nih hliamfak a tuar tiah tualchung mi hna sin in theih a si. An peng Ceyi sangkhua in 2024 April ni 19 chun suimilam 11 tluk ah sac ralhrang nih an kahmi hriamngan kuan cu khua kiangkap i khur an cawhmi pawngah tla in puahkehnak a chuah caah nunnak liammi le hliamtuarmi an um hi a si. Tualchungmi pakhat nih sac ralhrang kahmi hriamngan kuan cu khuami hna nih an cawhmi khur pawngah a tla i a puak. Kum upa cangmi Chinpa pakhat cu hmakhatte ah a nunnak a liam i nu pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar tiah a chim. Nunnak liammi Chinpa cu Pu Chawng kum 70 a si i hliamfak tuarmi a nupi cu Pi Pa Yong kum 35 a si tiah kan theih. Myawaddy peng ah ralhrial motor pakhat an kah nu pahnih nunnak a liam. Kayin ramkulh Myawaddy peng ah ralhrial motor pakhat an kah i nu pahnih an nunnak a liam pinah nuva pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. 2024 April ni 20 zing ah number 2 Thailand Myanmar pehtlaihnak hleikam ah sac ralhrang le PDF kar kaphnih kahdohnak a fah caah U Caw Sua te chungkhar cu ralhrial ding in motor pakhat in an kal lio ah an kah hna i U Caw Sua le a nupi hliam an tuar pinah an fanu hniang le an tunu pakhat nunnak a liam. A kaptu hna hi mizei an si ti theih khawh a si lo tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Myawaddy in Meso lei kal a ngah ti lo caah Myawaddy le number pakhat Thailand Myanmar pehtlaihnak leikam ah mipi zakhat leng chuak kho loin an um hna tiah theih a si. Kale peng ah pehtlai in kahdohnak a fak i sac nih Yaochokung khua luhhnawh in an khangh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng chaklei Yaochokung khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh i tualchung mi hna inn pawl an khanghpiak hna tiah theih a si. 2024 April ni 19 zing in Kalaymyo peng Yaochokung khua kiangkap ah sac ralhrang le tualchung hriamtlai hna kar ah kahdohnak aa thawk i zanlei sang ah sac ralhrang nih Yaochokung khua cu luhhnawh in an khangh tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Kahdohnak cu zinglei in aa thawk cang. Zanlei sang ah sac ralhrang nih inn pawl an khangh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A luancia April ni 12 thawk in sac ralhrang nih Pingkhongci khua um Khrihfa biakinn tal in Kale peng chungah inn 300 leng an khangh i an hrawh cang tiah theih a si. Sac ralhrang nih Kalaymyo chaklei Mainuai khua mei an khangh. Kalaymyo chaklei Mainuai khua ah sac ralhrang pawl an lut i mipi inn pawl mei an khangh tiah theih a si. 2024 April ni 21 zing suimilam 6 le cheu tluk ah Yaochokuan ah umhmun a khuarmi sac ralhrang rallam cu Mainuai khuachung ah an lut i mipi inn pawl mei an khangh dih hnu ah Pirota khua zong drone in bomb an thlak caah mipi hliamtuar an um tiah theih a si. Mainuai khua cu drone in bomb an thlak pinah khuachung an lut i mipi inn pawl mei an khangh. Drone in an thlakmi bomb thei pawl hi mei a kang khomi an si tiah khuami pakhat nih a chim. Mizapi ralkap nih Thailand Myanmar pehtlaihnak leikam ah aa thupmi sac ralhrang an kah hna. Karen ramkulh Myawaddy peng, Thailand Myanmar ramri number 2 ramri pehtlaihnak lei hram ah aa thupmi sac ralhrang le mizapi ralkap kar kaphnih kahdohnak a fah caah Thailand ralkap nih ramri hlei hrap khat an phih i raltuknak caah timhtuahnak an ngei ve tiah theih a si. 2024 April ni 19 zanlei in April ni 20 tiang Thailand Myanmar ramri number 2 ramri pehtlaihnak hlei ah aa thupmi sac ralhrang pawl cu mizapi ralkap nih an kah hna i sac ralhrang nih hriamnam chia an duh lo caah kaphnih kahdohnak a fak i Thailand ralkap zong nih raltuk ding in timhtuahnak an ngei ve tiah theih a si. Sac ralhrang lei nih number 2 ramri hlei kiangkap cu raltuknak vanlawng in bomb an thlak pinah hriamngan in an kah caah Myanmar ram lei ummi number 2 ramri hlei kiangkap minung 200 leng Thailand ram Mesok khuapi ah ral an hrial hna tiah Myawaddy hrambun thawngzamhnak le Thailand thawngzamhnak hna nih an langhter. Myawaddy number 2 hlei ah aa thupmi sac pawl cu suimilam 36 chung an kah hna hnu ah hnu an tawn ṭhan. Myawaddy khuapi number 2 Thailand Myanmar pehtlaihnak hlei ah aa thupmi sac ralhrang pawl cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih suimilam 36 chung an kah hna hnu ah mizapi ca ruat in 2024 April ni 21 zing suimilam 9 tluk ah hnu an tawn ṭhan tiah theih a si. April ni 19 zan suimilam 7 tluk in PDF nih an kah hna i sac ralhrang lei nih vanlawng le hriamngan an hman caah Myawaddy khuami panga nak tlawm lo nunnak a liam pinah number 2 Thailand Myanmar pehtlaihnak hlei pawng um Myawaddy khuapi number 5 sang Padamhmya petrol dawr pawng inn pawl zong an kaang i phungki sianginn pakhat zong a rawk tiah khuami hna sin in theih a si. PDF nih an rak lakmi Khalaya 275 sakhan in sac ralhrang pawl cu April ni 10 zan thawk in number 2 Thailand Myanmar pehtlaihnak hlei ah an zaam i Thailand ram luhnak nawl zong hal loin ralbawmtu hngak in cuka hlei ah cun an um i PDF nih ni hra chung hriamnam chia ding in caan an pek hna nain a sungh pek an duh lo caah April ni 19 zan in an kah hna tiah theih a si. Amah le Pohkar ah sac pawl an kahdoh hna i ralhrang panga an thi pinah motor pakhat a rawk. Magway ramṭhen Kama khuapi in Paoh khuapi lei ah rallam a sialmi sac pawl cu PDF nih bomb an puahhnawh hna i ralhrang panga an thi pinah motor pakhat a rawk tiah theih a si. 2024 April ni 19 ah Kama khuapi in Pauh khuapi lei ah rallam a sialmi sac ralhrang motor 70 tluk cu Leopard Guerrilla Force, PDF Kama, KMDF, Red Giant RG, Myanpa Kapha Battalion 1 Division pakhat pahnih hna nih hmunthum in bomb an puahhnawh hna caah ralhrang panga an thi i motor pakhat zong a rawk tiah theih a si. Atu bantuk in kahdoh a tongmi sac ralhrang hna hi Chin ramkulh le Yawhmun ram lei ah ralhrang thazaang chap ding in mah ni 22 khan Pakhoku in aa thawhmi an si i Paoh peng an phanh ah an kahdoh hna i hnu an kir ṭhan tiah mizapi ralkap hna sin in theih a si. Thilin khuapi um palik sakhan penguk zung le biaceihnak zung hna cu nithum chung an kahdoh. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Thilin khuapi um palik sakhan penguk zung le biaceihnak zung pawl cu nithum chung pehtlai in an kahdoh caah sac ralhrang chungtel paruk hrawng an thi tiah YRA Thilin nih April ni 21 ah an thanh. 2024 April ni 17 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah Thilin khuapi um penguk zung le biaceihnak zung cu 60 mm lunghnih in an kah caah sac chungtel pakhat le an kuttang Pyusawṭhi pakhat nih hliam an tuar. Cu zanlei ṭhiam ah palik sakhan zong 40 mm lungthum in an kah i hriamhme in kaphnih kar kahdohnak a chuak. Kahdohnak ah sac ralhrang lei thimi le hliam a pumi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah an langhter. April ni 18 zanlei suimilam 6 tluk ah palik sakhan cu drone in 60 mm bomb pahnih an thlak hnawh i 400 mm lungli zong an kah chap caah sac ralhrang pathum nih hliam an tuar. Mah lakah pakhat cu hliamhma a fak. April ni 19 zanlei suimilam 6 renglo hrawng ah Thilin khuapi um palik sakhan le ralhrang zung pakhat cu drone in 60 mm bomb pahnih an thlak hnawh ṭhan hna tiah an langhter. Nithum chung kahdohnak an tuahmi ahcun sac ralhrang paruk hrawng an thi i hliampumi zong an um tiah YRA Thilin nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Sac nih Shwepita Bayinnang le Aungzaya 13 an phih. Yangon ramṭhen Meyangkong peng le Insein peng ah a ummi Shwepita Bayinnang le Aungzaya 13 sac nih an phih tiah theih a si. 2024 April ni 19 zan suimilam 7 tluk in sac ralhrang nih Insein Hlaingtaya kalnak Aungzaya hlei cu thirhling in an kham dih i Shwepita hlei, Dangin kong le Sawbuaci kong zong an phih dih hna i tlungkal mawṭaw paoh an mawṭaw chung tiang luhhnawh in chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Cun Meyangkong peng Bayinnang hlei zong an phih i mawṭaw kalnak nawl an pe hna lo tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Sac kuttang palik chungtel 13 Bangladesh ram ah an zaam ṭhan. Myanmar ram sac ralhrang kuttang palik chungtel ramri hngak 13 cu 2024 April ni 18 ah Bangladesh ram ah zaam in an i dor tiah Bangladesh ram thawngzamhnak BSS nih April ni 19 ah a chim. Ramri hngak palik chungtel pawl cu Rakhine ramkulh in Bangladesh ram ramri hngak ralkap pawl sinah hriamnam an chia tiah BSS thawngzamhnak nih a chim. A luancia April ni 16 zong ah Myanmar ram sac ralhrang kuttang ramri hngak 46 cu Bangladesh ram ah an zaam tiah theih a si. Rakhine ramkulh chaklei ah sac ralhrang le AA kar ah kahdohnak a fak i February ni 2 in April ni 18 tiang ah sac ralhrang chungtel 274 cu Bangladesh ram ah zaam in an i dor cang tiah Bangladesh ram thawngzamhnak simmi BSS nih cun a chim. Myanmar Thailand ramri kahdohnak ruangah ralhrialmi hna bawmchan dingin Thailand vunci choh timhcia in a um. 2024 April ni 20 zinglei ah Myanmar Thailand ramri kar ah sac ralhrang le mizapi ralkap kar kaphnih kahdohnak a fah caah Myanmar Thailand ramri um mipi hna le Thailand rammi hna hnorsuang lo ding in ralhrialmi hna caah bawmchanhnak pek ding in timhlamhnak kan ngei ko tiah Thailand Vunci Cho Srettha Thavisin nih a chim. Cun Thailand Myanmar pehtlaihnak number 2 ramri hlei kahdohnak nih Thailand ramri vawlei a hnorsuang maw timi zong zohfelnak kan ngei peng tiah a chim. Zokhawthar ah Myanmar rammi nu pakhat sinin bingrang rupi sing 50 man an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar ah Myanmar rammi nu pakhat sinin bingrang rupi sing 50 man hrawng an tlaih tiah theih si. 2024 April ni 20 ah Assam Rifle le Mizoram palik hna i bawm in a hlankan in thawngpang an theihmi ning in chekhlatnak pakhat an tuah i Champhai pengkomh Zokhawthar ah Myanmar rammi nu pakhat sinin 61 gram a ritmi bingrang rupi sing 47 man an tlaih i Champhai pengkomh palik sakhan ah an kalpi. A herh ning in biachahnak an tuah lai tiah theih si. India Central cozah nih Myanmar le India ram pahnih kar zalong tein umkal khawhnak a hrawk biktu hi atu bantuk in Mizoram chungah rithaisii lupi le zuarhnak hi aa tel tiah a ti. 2024 kum chungah Mizoram ah rithaisii lupinak ruangah tlaihmi Myanmar rammi minung 55 an si cang tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.